Anılmış gagauz yazıcısı Alöna Ergogla sevda, yaşamak, tabiat, dil, vatan, din hem başka temalar için yazêr. Zamandaşta avtorun yaradıcılık kolekţiyasında 400-dän zeedä peet. Onun en sevän teması filosofiya. Sanêrım, ani yazmaa deyni insanın yaşamasında ilkin lääzım olsun usluluk içindä. Yaşamasında diil sade dolayında, ama aylesindä dä lääzım olsun usluluk. Tartışmak olmasın, sevgi olsun, onun olsun havezi yazmaa. Soruşa, zor mu olmaa yazıcı büünkü günä, Alöna Ergogla cuvap etti. Olmaa yazıcı, o göstermää yaşamayı ölä, nicä o var. Olmaa yazıcı, o olmaa birliktä insannan, kiminnän sän yaşêêrsın. Olmaa yazıcı, o görmää büünkü problemaları, ayın açık onnarı savaşmaa sölemää, ama sölemää sevgiylän. Baurçu küüyün yaşayanın Alöna Ergoglanın yaşamak devizi savaşmaa herbir durumda insan kalmaa. O kutladı kendi kolegalarını yortuylan. Hepsini yazıcıları kutlêêrım büünkü günnän. Ko yazıcıların içindä her kerä olsun ilham yazmaa, ii keyfleri olsun, yaşamaklar gitsin uurlu, yaşasınnar uslulukta, bu devlettä dä her kerä olsun usluluk. Zor etmesin yazıcılara yazmaa deyni, sofralarında bitmesin ekmek, yaşamanın zorluk problemaları onnara köstek olmasın dökmää fikirlerini tefterä. Dünnä yazıcıların günü adalı, ki esaba alınsın yazıcıların yaratmaları. Bu gün olêr bir meraklı platforma, neredä yazıcıların uzmannıın önemini bakılêr. Hep ölä esaba alınêr problemalar, angılarınnan karşı gelerlär avtorlar kendi işindä, bölä nicä avtorun hakı, ţenzura, finansların etişmemesi hem başka zorluklar. Polina Barbova, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.